Tur hende, tur cliente ta bay haya nan bari di sushi nobo, mirando cu awor nan ta bay contribui tambe cu e 25 florin. Y mi ta sinti cu pueblo ta realisa y compronde awor e diferencia di un compania estatal cu un compania priva. E compania priva, ora dia di mañan bo bisiña cu ta cune no ke paga mas of a stop di paga, ta hende di Selimar pa ley ta obliga di coy bo sushi bay cune. Pasobra nan por laga e sushi para enanan. Di otro banda e kompania privá no ta ni piki e bestia morto ku tin ku un outo dal dilanti bo kas. Selimar tin ku hasi e trabou ei. Selimar tin ku take care pa aseranan rònt di bo kas ta limpi. Matanan ta kòrtá pa bo no dal bo mata bo bo outo den dje. Ke bende e trabounan ku Selimar por ta hopi hende no tabata sa ku ta responsabilidatnan di Selimar. Awor aki mi ta sinti ku nan merkadeo, nan forma ku nan ta komuniká ku komunidat ta ta hopi agresivo. Hopi hende ta realisá e trabou importante i grandi ku Salimar ta hasi i atrobe mi ta mi ta kontento ku e resultadonan te awor. Mi ta kere pueblo a kuminsá konsientisá i realisá ku e 25 florin ku bo ta pai paga no ta djis pa bo pa nan kohe sushi nan di bo kas. Fuera di kesei a mehorá tremendamente. Fuera di ku tur dia n'e mesun ora Den mayoria, mi ta kere den 98% di kaso, Selimar ta yega e dia di siman, na e ora di siman ku semper nan ta yega rekohé bo sushi, duna un bon servisio. Atrobe e barí di sushinan tabata un problema, esei ta wòrdu solushoná na e momentunan aki, ménos ku un luna. Mi ta kere nan ta kuminsá repartí tur e barí sushi nobonan. Pero mi ta konbensí ku poko poko, no tur hende ainda, pero poko poko hende ta realisá ku e 25 florin ei, manera e lema ta, haya mas. Bo ta paga ménos, pero haya mas. Pasobra bo ta paga e binti florin pa nan rekohé sushi, pero tur rònt di bo bario, tur rònt di Aruba, bo sta wak e plugnan den kua bario ku ta, ta chapi yerba, ta kòrta yerba, ta kòrta mata, ta tene aseranan limpi. No ta por nada ta bin. E hendenan ei no ta no ta por nada nan ta hasi trabou. I asina ei tin hopi otro trabounan ku ta wòrdu hasi. Ora bo tin e e. E, como ta bisa, e actividadnan cu nan ta haci den barionan, cu nan ta pone tur e containernan cu hende por haci uso cu tur e cosnan ey ta wordo haci como parti dje 25 florin cu bo ta inverti den dje. Si bo bay otro compania priva, ta djis pa recoge sushi ta. Bo no ta hay ningun dje otro servicionan aki for di dje. Y mi ta kere nos mester keda para pa loke nos ley ta ta prescribi y lo y naturalmente e obligacion cu nos tin como bon ciudadano di bisa cu nos ta contribui pa e mehorashon. Atrobe, e no ta solamente mehorashon di e kalidat di Selimar awe, pero e ta tambe e futuro pa resolvé Parkietenbos ku ta hinká den e 25 florin aki. Kaminda ku awor nos por bai take care di eliminá, remediá i perkurá pa Parkietenbos wòrdu, ya, desaparesé pa semper. Esaki ta E Arubiano, bo website.